yasku o chini talka phnangma khe phnangdi, phnangma khe je manjak aste aste try khaidi. Mane harwi tongbai de. Mo nai nai. Mo je thai asak chwng nai nai. Sir, pal hari lai kaisa yang naikhe di kisa. Khe hambai, tini Podbil block ni torof theke Kok English School o chwng kaisa International Yoga Divos udjapon khlai laikha. Tei o jaga o phai manjakha chini block ni Block Development Officer borom gwnang Amit Kumar Jamatia mohodoy. Tei phai manjak phaikha Podbil RD block ni Vice Chairman borom gwnang Surojit Debbarma. Tei dui jon social worker borom gwnang Bikash Debbarma tei borom gwnang Olen Debbarma. Omo hai khlai chini Jubo Kriya Doptor ni chini Podbil sector ni under ni joto phiyai rok tei phai manjak phaikha chini Kok English School ni student, Baijalbari Boys Hostel ni student tei NGO kwrwng kwrwng NGO jagani student rok phaiwi manjak phaikha. Main hwnkha khe tini je 21st June 2025, abo wngkha chini Bharat borsoni no borom gwnang Pradhan Mantri Narendra Modi ji 2014 o prothom International Yoga Divos hisabe bo proposal rimani bai hayung beremni bororok joto gosewi nalaikha je actually chini borok mwnwi physically, mentally joto kaham tongnani bagwi chini yoga ontotto proyojon. Abono respond riwi yakui United Nation theke sara biswno tabuk je 21st June 2014 abono kendro biddo khlai yakui tabuk 11tomo je International Yoga Divos udjapon khlaijak tongo. Abono naharwi yakuino chwng taklai chini o Podbil block ni torof theke chwng tini o Kok English School o program khlai tongo. Taklaini chini theme wngkha One Earth, One Health. Sara biswno ekoi saisto abono twi yakui taklaini theme kaham no wngkha. Chini bishes khe jara Jubo Kriya Doptor ni adhikarik rok oro practical kwbangma student rokno twi, je jara oro joto represent khlainai rok joto kaham, tini prai sat aat tani joto item chwng ason rok khlai yakui chwng pailaikha. Tei chwngno sohojogita khlainani bagwi local media, tarpore kwrwng kwrwng school ni student rok jotesto sahajyo khlaikha. Hambai.